Oké, oké. Ih, apa ci? Cang sing masalah cak ci. Ih, mai. Ci nang cang. Ih, cang sing nang. Oh, cuma. Nih, dua. Mai, mai, mai. Oh. Cang, mai. Iya, John. Pada. Mai. Apa? Kalah pecah. John, John. Nu, oké. Oké, ya. Jo tidak, jo ten dadi orang basa kasar. Karena basa kasar tu ten luung. Nah, jo harus menghormati bahasa Indonesia lan bahasa Bali. Nah, yan sing jo kal hukum tiang. Nah. Mai.